Pamiarsa, Bandara Internasional Ngurah Rai pacang kabungkah majeng penerbangan internasional nepet tanggal 14 Oktober sane jagi rauh. Indik prasyaratnyane wantah negepin pamargin karantina, tes COVID-19 tur nyiagayang Satgas. Sakadi asapunika, sane kabaosang Koordinator PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan, ring katerangan virtual ring kanal YouTube Sekretariat Presiden. Koordinator PPKM Jawa dan Bali, Luhut Binsar Panjaitan maosang, pangrauh saking kedatangan internasional patut kadue bukti pemesenan hotel utawi tinggal, pinih kidik karantina 8 rahina antuk prabea pribadi. Dane taler maosang, yening wenten makatah panegara sane kadadosang ranjing, inggih punika Korea Selatan, Tiongkok, Abu Dhabi miwah Dubai, Uni Emirat Arab, Jepang, miwah Selandia Baru. Dane taler maosang kawentenan 20 kabupaten kota mungguh ring PPKM level kalih, akehan wenten ring Semarang Raya miwah Solo Raya. Luhut sane taler pinaka Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi taler maosang, PPKM leveling kalanturang malih kalih wuku, ngawit tanggal 5 kantos 18 Oktober. Wenten taler wewidangan sane tedun ka level kalih nuju level tiga, miwah saking 84 dados 107 kabupaten kota. Aglomerasi Solo Raya tedun nuju level kalih, raris aglomerasi Jabodetabek kantun mungguh ring level kalih, sangkaning ring Kabupaten Bogor, Kabupaten Tangerang, miwah Bekasi kantun kakirangan vaksinasi level tiga. Anut ring WHO, pamekas ring wewidangan Magelang, Bandung Raya, Malang Raya, Surabaya Raya kakantenang tedun, nanging pamargin vaksinasi durung sida kapanggih saha kantun ngranjing ring level tiga. Wenten tetiga kabupaten sane prasida ngranjing ka level kalih, inggih punika Cirebon, Banjar, miwah Madiun. Pemerintah raris nglaksanayang uji coba PPKM level siki, inggih punika new normal ring Kota Blitar, santukan sampun nagingin pabuat anceng standar WHO saha vaksinasi dosis kapertama antuk 70% miwah krama werda antuk dosis kapertama kantos 60%. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.